nian. Belum lagi, oh, 30, beli rokok. Oh no! Belum lagi waktu marak mayar gadean, listrik, baju. Ngemis ni. Woi, Pak Yudi. Wajar bae di panti dak katik. Masih nak gawe lamo, Pak Yudi ni. Kan Pak Yudi itu kan sudah diunjuk bekal kemarin di panti, sudah disuruh jahit, belajar jahit, sudah belajar banyak di situ. Dak katik boyong kami ni laju. Bawa ke panti itu, biar Pak Yudi tidak mengemis lagi, Pak Yudi. Jadi mak mano Pak Yudi ni? Yo, dak katik gawe, Pak. Lah, justru itu tadi kami itu dari Dinsos itu kan ado panti, ya dak, eh? Ya. Nah, panti ini ialah untuk ngebekali Pak Yudi. Gawe itu Pak Yudi bukan dengan duit bae, tapi dengan keahlian. Aku jingok kan di rumah Pak Yudi, bininyo kan lah masak, lah jual bakso, ya dak? Nah, kalau lah sudah jual bakso, kalau kurang duit, ngomong dengan kami. Kagek kami bantu jugo, cuma bukan dengan duit lagi. Mungkin kagek kami jugo gerobak Pak Yudi ini. Galak dak kiro-kiro Pak Yudi tu jual bakso dan gerobak itu? Aduh, Pak Yudi. Jadi jangan lagi macam ini. Malu, eh. Kota Palembang ini umur sudah 700-an, Pak Yudi. Kalau ado yang datang, turis-turis yang datang, nyengok Pak Yudi mak ini, "Wah, dak galak Pak Yudi, wong kasihan, kan?" Bantuan duit? Lah, bukan bantuan duit, kan kalau duit lah ado, eh. Dari bantuan yang lain-lain jugo sudah ado. Cuman kalau yang dari Dinsos ini, Pak Yudi, kan Pak Yudi sudah diunjuk keahlian ilmu di ini, di panti, ya kan? Nah, sekarang bini Pak Yudi lah sudah buat bakso, tapi kurang duit. Kito buat ke kagek kotaknyo, kito buat ke apo, gerobaknyo, biar Pak Yudi bejalan, bejualan. Kapan mungkinnya, Pak Yudi? Wah, yo itu dulu Pak Yudi galak apo idak gawe itu. Galak, galak. Nah, kalau galak, kagek pasti ado, kagek. Nah, Woi, ngapain? Ngapo? Ngapo kau marahi wong tuo ini? Jangan kau marahi. Kasihan. Kali masuk panti, Win. Lah tunjuk bekal, Win. Nah. Lah suruh buat jahitan, jahitan. Nah. Pacak. Cuma masih gawe nyo lamo pun lah. Iyo, biarlah, dio kan begawe lah kau ajari kato-kato yang jahit, Iyo, iyo, betul. Bedagang. Dio begawe, bedagang. Lah bener lah itu bapak ini. Dagang apo? Masih nak kami bini nyo lah bedagang, bedagang bakso, cuma kantong masih kurang. Oh, dia bapak yang bedagang. Bukan, masih. Nampak, malah sudah ado bantuan macam itu, lah sudah diarah ke. Bukan ngomong kami bandor. Perasaan aku berubah. Kau pulo. Kemarin tu, dio ketemu mangku itu. Aku diajak-ajaknyo lah, Wi. Diajak kumpul-kumpul, Wi. Ketemu dengan kepala dinas sosial, Wi. Jadi? Diajaknyo lah, dio omong-omongi, acak-acaknyo aku ni agak pintar sedikit, eh. Jadi disuruh penyuluh, Wi, aku ni, oh. Dinsos, Wi. Mantap, macam itu. Kau nak milu apo idak? Hah? Galak aku. Kalau kau nak milu gini, ini jiwa sosial kito gini, dapat pahalo, weh. Dapat jugo dikit, weh. Ya, yang penting ikhlas. Yang penting ikhlas. Untuk apa yang stempel macam ini? Lah, iya. Amun dak ikhlas, ada. Yang penting kito ikhlas, ya, kito nerimo, iya, ya, apa adonyo, ya. Iya. Nah, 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 nah. Oh, bapak ni. Lah, ibarat kamu kan gitu. Bukan gitu, ya, dulu kan, ke panti dulu. Kito ajak ke panti dulu, ya. Caknyo, iyo. Nah, kagek kau kan dengan aku ini, kayak aku lapor ke pulo sama kepala dinas, eh. Kau main cak-cak aku jugo, eh. Ayo, kita bawa dulu. Sama ke bini aku. Kagek, kagek, melek dulu.